bagus. Aku menyukai ketenangan karena penutup telinga ini. Apa? Aku tidak bisa mendengarmu. Aku memakai penutup telinga konyol ini. Kau bilang apa? Apa? Tolong, tolong! Siapapun tolong aku! Kumohon, tolong! Aku terlalu muda untuk mati! Hei, bisa kita lepaskan ini sekarang? Kau bilang apa? Hah? Tidak bisa bertahan lama. Wow. Aku tidak khawatir, semua akan baik-baik saja. Kita kembali bersama Dan, si dokter gigi. Nah, Sally, aku tahu restoran yang direkomendasikan 4 dari 5 dokter gigi. Mau berkencan, mengangguklah jika menolak dan berkumur lalu buang jika bersedia. Super, aku akan menjemputmu jam 8 dan buka. Dan kau dokter gigi yang pandai bicara. Berikan remote-nya, cepat! Piyama Paus sedang mulai. Tidak bisa kawan kecil, karena ini jam khusus dan si dokter gigi. Dan tidak yakin apa dia akan berkencan dengan Sally setelah tahu Sally hanya punya 3 gigi dewasa. Tapi sekarang musim terakhir Piyama Paus. Aku harus menontonnya. Aku mohon, aku mohon. Maaf, tapi yang lebih tua yang menentukan menonton apa. Itu peraturannya. Peraturan apa? Itu bukan peraturan. Aku mengerti peraturan. Sekarang berikan remote-nya. Berikan. Berikan. Ya. Piyama. Suatu hari kau akan berterima kasih padaku, Ginger. Kekecewaan membentuk karakter. Aku ingat saat membuka bungkus burger dan isinya hanya roti. Peristiwa itu membentukku seperti hari ini. Aku tidak akan pernah menyerah. Aku selalu dapat yang aku mau. Anak yang baik. Hank akan dapat akibatnya karena melawan Ginger Avenger. Aku punya banyak sekali kejailan untuknya. Tidak, itu perlu kue pie dan kera marah. Terlalu halus. Oh, tunggu, aku tidak punya kawah merapi aktif. Oh, ini akan sempurna. Oh, hai Ginger. Mau roti lapis spesial? Yang satu ini bertuliskan Ben. Pekan lalu aku temukan yang bertuliskan jangan dipegang. Pasti dari Swedia. Sebenarnya suara apa itu? Ada seseorang di sana? Aku tidak mendengar suara. Hank, itu kau? Apa kau tahu teman imajinasi tidak boleh muncul dengan sendirinya? Aku bukan imajinasi. Dan teman imajinasi tidak akan mungkin berkata kalau dirinya bukan imajinasi. Kurasa kau harus belajar arti imajinasi. Artinya kau muncul dari pikiranku. Ginger, aku bukan muncul dari pikiranmu. Aku tidak bilang, tapi aku beri bocoran. Itu melibatkan burung dan lebah. Dan mungkin beruang? Hank, kau pergi kemana? Ayolah, jangan marah. Aku di sini. Oh, Hank, kembalilah. Ayolah, kawan. Astaga, kau tidak akan percaya yang baru saja terjadi. Ginger bilang aku teman imajinasinya dan tidak akan ada jika bukan karenanya. Kau bisa percaya itu? Tom? Tom? Hey, Ben, menemukan molekul bagus belakangan ini? Tom? Ben? Kau tahu, aku bisa buktikan kau teman imajinasi. Aku rasa tidak. Aku bisa membuatmu melakukan apapun yang aku mau. Sekarang, aku ingin kau memikirkan gajah merah muda. Lihat, kau salah. Karena yang akan aku lakukan adalah aku memikirkan gajah merah muda. Di atas batang bambu. Mereka di atas batang bambu. Bermain semangka. Kenapa mereka begitu berbakat? Dan kini, aku akan membuatmu bernapas. Tidak mungkin. Au.
Itu tidak membuktikan apapun. Jika kau bukan imajinasi, kenapa tidak punya pekerjaan seperti yang lainnya? Dan kapan terakhir kau mendapatkan surat? Ya, entahlah. Tom. Lokasi sekarang itu termasuk. Kurasa tidak. Angela, apa mungkin jika Ginger punya teman imajinasi? Oh, apa kau nyata? Dan kita kembali dalam Mike dan kumisnya. Oh, Mike, kenapa kau menumbuhkan kumis konyol itu? Dengarkan, Toots. Mike tidak menumbuhkanku. Aku yang menumbuhkannya. Teman imajinasi tidak boleh menentukan siaran televisi. Jika aku teman imajinasi Ginger, aku akan jadi teman imajinasi terbaik. Who's your imaginary friend? Is it a dragon, a pirate, or a guy named Hank? It doesn't really matter. 'Cause everyone needs a friend. Even me, even trees. Everyone needs a friend. Siapa yang mengambil tisu toilet? Siapa yang mengambil? Tepat sasaran. Tembakanmu lebih hebat daripada bajak laut favoritku di TV Long John Silver Spoon. Dalam Siapa Yang Mau? Aku mengejar kata dalam laguku, teman, dan aku tak ingin salah mengejanya. Oh, ini akan sangat hebat. Tapi itu Angela. Kurasa maksudmu Angela basah kuyup? Itu yang terbaik. Apa kau mendengarnya? Aku basah kuyup. Siapa pelakunya? Hah? Hei, tolong! Bertahanlah, jangan takut. Aku! Oh tidak, apa yang kupikirkan? Ginger, aku hanyalah imajinasi. Kau perlu teman yang nyata. Tapi Kau tidak akan bisa memegang tangan imajinasiku. tentu saja bisa. Hei, tolong aku mohon. Maafkan aku, Ginger. Maafkan. Ben, tolong! Kau bilang apa? Apa? Hank, kau ini nyata. Aku bersikap buruk. Aku hanya jahil. Sungguh? Aku hanya marah tentang acara Bia Mapals. Aku membuat kesalahan. Oh, ini seperti episode Bongo dan McGillicuddy saat Bongo merasa yakin dirinya pemanggang roti. Tidak! Aku tidak bisa percaya ini. Tom, kau lihat aku basah kuyup. Seseorang menjatuhkan balon air Angela, besar padaku. tunggu. Aku Dan dia tidak pasti bisa. akan mendapatkan Kau akibatnya. dengar apa yang dia katakan? Aku tak bisa mendengar apa yang dia katakan. Menutup telinga ini membuatku tidak mendengar perkataan Angela. Tidak, aku sudah makan. Lalu kenapa? Dia tidak berkata apa saja. Misalnya bagaimana jika dia berkata, Tom, aku sangat marah saat memikirkan kita tidak bisa bersama. Atau, oh, Tom, aku sangat-sangat jatuh cinta padamu. Cukup. Tidak ada lagi penutup kuping. Perhatian, jangan makan kaki Ginger. Ini adalah gips, bukan roti lapis spesial. Ginger, kuharap kau dapat pelajaran dari semua Tentu ini. saja. Misalnya, Seperti kau hanya boleh melempar balon air ke atap saja. Pelajaran apa yang kau dapat? kurasa aku belajar betapa aku memperhatikanmu. Dan bahkan kau membohongiku menjadi teman imajinasimu. Kau bisa selalu membayangkanku sebagai temanmu yang nyata. Nyata. Baiklah, kawan. Kau yang pilih acara. Aku ingin menonton ini. Dan si dokter gigi? Sejak kapan kau jadi penggemar dan si dokter gigi? Ayo tonton saja acara konyol ini. Sebuah pertanyaan untukmu, Sally. Mana yang lebih berharga? Uang pemberian dari peri gigi atau pertemanan pemberian dan si dokter gigi? Mengangguk sekali untuk uang atau berkumur dan uang untuk pertemanan? Super! Sudah kuduga kau akan jawab itu. Bukan.